guys. Kainan na guys. Grabe guys, napakaraming dugos guys. Kain tayo guys ng dugos liguan. Basing makapakta ba? Nahinay rin taan ni bay. Nangigwan. Grabe guys, ang dami. Murag ipintik akong agtang guys. Ito guys, napakasarap guys. Murag ipintik akong agtang. Ang sarap. Yan guys, ang sarap guys. Mantay guys, kinaliguan. Huyup-huyupin naman. Ang sarap, ang galing. Mehehe. Sarap ng buhay ng probinsya, guys. Kalibang-libang liguan guys.